Yn pwyso y mesur, yn trin a thrafod yn rhan feheuol y prif gylch, wrth edrych ar yr adran dy, y Cobiau Cymreig tan gyfrwy y Caseg dros 4 blwydd o'd. Mae Sioe o Brydfa Briarth a Leon Stewart King. Leon di bod yn beirniadu y marchogaeth, a Sioe yn edrych ar gyd-ymffurfiad y Cobiau a'r Caseg bendigedig yma mewn cystadleuaeth sydd wedi bod o'r safon ucha yn dofes. Yn do fe? Sa'n siŵr beth maen nhw'n mynd i wneud. Mae yna ryw sibrwd yn y glist sy'n arwydd falle bod yna benderfyniad wedi wneud. A rhwng y ddoi sy'n beirniadu tipyn o brofiad o dan y belt yn dos. Llisgwn ni i ba gyfeiriad. Eiff y cerdyn coch, dyna ni. Cynnal Royal Anthem. Emma Scott. Mae'n Caseg ifanc, fyd. Ond fi'n credu fydd hi'n eitha special nes ma. Unwaith eto, y potensial y ti'n gweld o gwmpas yr oedran yma? Fi'n credu mae'n neud yn dda. Mae di enillodd hi yn Derbyshire Festival, a weles i ddi fyna am y tro cyntaf. Ni'n meddwl bod hi'n mynd i fod yn lyflu ryw ddydd. Mae'n lyflu yn barod, ond bydd hi'n mwy lyflu ryw ddydd. Mae'n neis gweld gwyneb newydd fi'n credu. A mae'n gyffroes pan ti'n gweld dechrau taith rhywun, fyd mae'n siŵr? Odi, mae fe. Ie, dilyn nhw'n drwyddo wedyn. Ie, odi, mae fe'n eitha special. Wedi bod yn gyfnod digon hir o feirniadu, ond braf gweld y rhosglymau yn cael eu dosbarthu. A gyda'r Cobiau Cymreig tan gyfrwy i'r Caseg, y patrwm yn bwysig, y patrwm Cymreig wrth gwrs. Odi, y cyd-ymffurfiad, mae fe mor bwysig yn bob dosbarth. Fi'n credu bod yn enghraifft hyfryd fan hyn. Dyma wireddu breuddwyd fan hyn wrth i pennal Royal Anthem ddod i'r brig a chael gafel ar y wobr gynta a'r rhosglwm holl bwysig yna. Llongyfarchiadau gwresog i'r perchennog Lynn Scott. Yn yr eiliad, i ti'n breuddwydio amdano fe, pan wyt ti yn rhoi dy orau o flaen yr eistefle ar ymateb na wrth y gynulleidfa? Wel, llongyfarchiadau mawr i pennal Royal Anthem, and of course, you appear as the rider. How are you feeling winning the Mare class of 2023? Absolutely over the moon. A dream come true to win the Royal Welsh. Is this your first time taking home the Red Rosette from the Royal Welsh? It is, yeah. Well, we cannot say congratulations enough. You've got the championship coming up now, where the Mare will go up against the winner of the Gelding and the Stallions. How do you feel your chances are? We'll give it a good shot. And what was your favourite part of the class? The gallop. I have to admit that that's been everyone's answer today. And of course, the judge has to ride the ponies. How did you feel your pony went today for the judge? Yeah, I felt she gave him a nice forward ride. I could imagine when you've got so many ponies to ride, you wouldn't like one that you'd have to kick round. But she looked to go lovely, so I'm really pleased with how she went for him. Well, best of luck in the championship now and enjoy every second. Thank you very much. A hwnna sy'n hyfryd yn dyfe, bod nhw'n cael y cyfle i garlamu ar ymateb yna. Ie, fi'n credu.
Mae fe weithiau yn tanio nhw lan bach gormod weithiau, felly fi bach yn nerfus weithiau i wneud y bit na. Ond oedd Emma yn amlwg di joio fe. Do, oedd e dan reolaeth. Oedd.